elatagi täna päris mitu otsust. Kõigepealt elab kasus seisukohale, et kindlasti on Eesti jaoks hea see, kui Euroopa Liidu parlamendi valimistel on saab olema Eestil üks koht rohkem. Teiseks ei toetatud Euroopa Liidu üleseid nimekirju, kus tõenäoliselt Eestil oleks või Eesti kandidaatid oleks väga väiksed šansid edu saavutada. Eesti 2019 selliseid üle-euroopalisi nimekirjasid ei toeta küll, aga me oleme avatud aruteluks siis peale seda, mis toimuvad valimised 2024. Meie soov on see, et kõik kõrged kohad, sealhulgas ka Euroopa Komisjoni president, saaks valitud, kus arvestatakse tasakaalu, arvestatakse regionaalset tasakaalu, arvestatakse soolist tasakaalu, aga arvestatakse ka erinevate poliitiliste perede tasakaalu. No, ühes küljes me võime küll rõõmustada selle üle, et me saame ühe koha Euroopa parlamendis juurde, kuid nagu näitab ajalugu või lähiajalugu, seega tegelikult Eestist valitud Euroopa parlamendi saadikud suuresti ei hääleta mitte Eesti huvidest lähtuvalt, vaid pigem vaatavad, mis on Euroopa Liidu tervik huvid, ehk siis Saksamaa Prantsusmaa huvid. Ja tuleb märkida, et kui Euroopa parlamendi suurus väheneb 751-lt 705-le, siis Saksamaa kohtade arv jääb ikkagi maksimum määraks, milleks on 93 ja Prantsusmaa saab 5 kohta veel juurde. Ehk siis kui võtta nüüd protsentuaalselt, siis nende kahe riigi koostöö tulemusel Euroopa parlamendis nende mõjuvõim suureneb veelgi. Seega meie see üks koht ees või taga ei määra nüüd mitte kui midagi. Pigem see annab võib-olla mõnele inimesele meil siit Eestist saada võib-olla uuele töökohale, kus sissetulek natuke suurem kui Eestis.